sulla, armastatud. Moldaavia rahvatantsuviis, Moldova Neska. Esitab viiuldajate ansambel Eva Arnis, Karl Jõgi, Katre Lisvõhma ja Ida-Johanna Loel. Õpetaja Laine Sepp, klaveri Tiina Rätsel. Thank you.
Maria Aarnis, õpetaja Maia Jalakas. Thank you.
on viis. Hanna-Mari Viisaar ja Pilleri Norge. Õpetaja Tiit Paulus. Tere! Me esitame teile kaks lugu. Ja inspiratsiooni oleme saanud Stevie Wonderi repertuaarist ja tegime siis ise lauludega sõnad, nii et kuule huviga sõnu. Ja esimene lugu kannab jalgirja Jaanus. Meil paduvid maast, märg on maa.
Ja see on hip-hop, nii et elage kaasas!